CBS Asia tengman mungga hpe shani shagu na Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 jen kaw nna, RVA Facebook page, YouTube channel, WeChat hte TikTok ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat la nga ai, hkungga tsawra ai nu wa hpunau ji nban yawng, ngwi pyaw simsa ai, shim lum wunli lu ai nhtoi shani rai u ga ngu, magam gun ni yawng a gawng malai akyu hpyi ya dat nngai law. Dai ni May shata 22 ya, laban hpang 4 ya shani re, Jinghpaw shata, Shala ta praw 6 ya shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, san ga mahtai lu na, sa ga pandung du na lamang hte, buga ndau lamang, hpang jahtum, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe shapoi ya na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga hti sumru la ai lamang hpe madat la nga ga law. Dai ni hti na Madu a kabu gara ai shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 17, kaji 20 kaw nna 26. Shanhte a matu chyu sha ngai hpyi nga nngai n rai, shanhte a mungga hku nna ngai hpe kamsham ai ni a matu mung ngai akyu hpyi nga nngai. Nang ngai hpe shangun dat ndai gaw, mungkan ga na ni kamsham lu mu ga, shanhte nlang hte gaw langai sha tai mu ga. Wa e, nang ngai hta nga nga nna, ngai mung nang hta nga nga nngai zawn, shanhte mung anwa hta nga nga na matu, ngai akyu hpyi nga nngai. Hkristu hta tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, jau daju Madu Yesu gaw ndai chyum laika hta e shi a akyu hpyi nga ai lam ni hpe ka da nga ai. Madu Yesu gaw dai ni e shi a hpung shingkang dan hkung na matu, kasa ni hte kamsham ai ni yawng a matu kyu hpyi ya ai hpe mu mada lu ga ai. Dai ni chyum laika hta gyahkyin gumdin lam, tsawra na lam, kawa kasha hte kamsham ai ni a lapran hta nga ai ngang kang ai matut mahkai lam ni hpe tsun da nga ai. Dai hte maren, Madu Yesu shi madung ra sharawng ai lam gaw, myit hkrum rap ra lam, gyahkyin gumdin lam ni rai nga ai. Madu Yesu shi madung ra sharawng ai lam gaw, ahpa tang sha n rai, Karai Kasang a tsawra ai myit hte tengman ai lam hta madung rai nga ai. Bai gyahkyin gumdin lam nan mung ahkyak rai nga ai. Madu Yesu a kyu hpyi ai lam gaw, marai langai ngai mi a hkye hkrang la na matu chyu sha n rai, kamsham ai ni a lapran hta nga ai tsawra ai lam, gyahkyin gumdin ai hte mungkan ga gaw, Karai Kasang a tsawra myit hte chye na wa na hte, Karai Kasang nga nga ai ngu ai lam hpe grau grau chye wa na matu rai nga ai. Dai zawn sha, nawku hpung mung langai sha byin tai wa na matu, gyahkyin gumdin lam nga na matu, anhte yawng hta lit kaba nga ai hte maren, yawng gaw ja ja akyu hpyi ya nga ga law. Ya matut nna, Wa Jau Patrick Zima Brang di htai ya na, san ga mahtai lu na, sa ga pandung du na lamang hpe hkap madat la nga ga law. Dai ni na lamang hta, Lusia lamau hkawnlum a ga san hpe htai ya na nngai. Ga san hta, ma ni rai rai, masha kaba mi rai rai, kajawng kaja hkrum nna, numla dam ai nga nna, numla shaga ai lam ni galaw nga ma ai hpe mu lu ai. Mara lu na kun? Madu Yesu Hkristu grai n du sa shi ai shaloi, ga shaka dingsa hta, Karai Kasang gaw shinggyim masha hpe mayak manghkang hkrum ai shaloi, mahtai tam na matu, yup mang htai ai si mat boi sai ni a numla wenyi ni hpe shaga nna san karum hpyi ai, ndai zawn re ai masa galaw ai lam hku nna, Karai Kasang mahtai jaw ga lai wa ai. Bai nat sara ni a karum ai hpe shinggyim masha ni gaw karum hpyi ai hte mahtai tam lai wa ma ai. Dai ni na aten hta gaw, anhte a Madu Yesu Hkristu hta mahtai yawng gaw shi hta rai nga ai hpe anhte Hkrit san ni kamsham nga ga ai. Madu Yesu Hkristu hta yawng mayawng chyoi pra hkum tsup sai hpe mung, anhte Hkrit san ni kamsham nga ga ai. Karai Kasang a tara kanu lam shi nambat langai ngu na hta e, ngai gaw na Karai Kasang rai nga ai, ngai hta lai nna kadai hpe mung hkum naw hkum ku e, nga nna rawng nga ai. Dai majaw Karai Kasang hta lai nna, mungkan ga na masha arung arai ni, wenyi shade ni hpe n mai nawku ai, n mai kamsham ai, makamsham lam she shang ai, n mai galaw ai hpe hkang da ai lam rai nga ai. Karai Kasang hpe sha kamsham nna, shi matsun ai hte maren nga sa sak hkrung ra nga ai lam rai nga ai. Myihtoi Esaia laika daw kaba 8 daw kaji 19 kaw na 20 hta nat galaw numla shaga ai lam n mai galaw ai hpe matsun ka tawn da nga ai. 1 Samuela laika daw kaba 28 hta mung, ndai mabyin hta Israela amyu masha ni hpe laba n-gun hte hpyen ni htim gasat wa ai shaloi, tai hpyen Hpilistin masha ni gaw Israela masha ni hpe dang mat kau na masa nga ai. Gara hku mung myit hkap n lu, dang na masa n nga, majan sum na aten hta Israela hkawhkam Sawlu gaw si mat sai myihtoi Samuela a wenyi numla hpe Endor mare na hpaw mi langai mi hpe karum hpyi nna shaga ai. Myihtoi Samuela a wenyi numla hkawhkam Sawlu hpe tsun ai gaw, katsan ga de du nga sai ngai hpe naw jatsang nga ai kun? Hpawt ni majan hta hkawhkam Sawlu hte shi a kasha ni hpe Hpilistin ni gasat dang kau nna, shanhte yawng myihtoi wa hte rau katsan ga de rau rai nga na re, nga nna tsun dat ai. Dai zawn, Karai Kasang hta lai nna kaga chye machye hkrup ai hku galaw ai shaloi, mai kaja ai mahtai n re ai sha, grau pyi hkrat sum shangun ai lam rai nga ai hpe madun dan ai lam rai nga ai. Katolik nawku hpung hpung masha ni gaw, kashing mun sakramentu chyeju kumla hpe hkam la ai shaloi, ga sadi ga shaka tawn da ai hpe, tinang a n-gup ga hte tsun shapraw dan ra ga ai. Ma kaji ni n chye tsun shi ai rai yang, kanu kawa ni, wenyi kanu kawa ni tsun shapraw dan ra nga ai. Kawa Karai Kasang, hkye hkrang la ai wa, Madu Yesu Hkristu, Chyoi pra ai Wenyi Karai Kasang hpe, tinang a myit masin n-gun mahkra, chye chyang ai lam mahkra hte kamsham na ngu ai ga shaka hpe anhte tawn da ra ga ai. Nat hte shi a amu mahkra hpe mung tawn kau na, shahpyit mara hpe gaw yen kau na, nawku hpung sharin shaga ai hpe n shut n shai hkan shatup na, nga nna ga sadi ga shaka tawn da ga ai. Lumen Gentium ngu ai Vatican zuphpawng lahkawng na sharin ai matsun hta, nambat 12 hta e, anhte a Madu Yesu Hkristu gaw shinggyim masha yawng a nhtoi hte hkum tsup ai Madu rai nga ai hpe matsun sharin da nga ai. Adventus ngu ai Vatican zuphpawng lahkawng a matsun sharin ai laika hta mung, Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai lam magam bungli gaw shinggyim masha yawng a matu re ai hpe sharin matsun da nga ai. Katolik nawku hpung a tara sharin laika, Catechism of the Catholic Church, nambat 1212 kaw nna 1284 hta mung sharin matsun da ai lam gaw, Madu Yesu Hkristu a chyeju ningsang gaw shinggyim masha yawng chyoi pra hkum tsup na matu chyeju jaw ya ai lam. Dai majaw, Madu Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai lam hta lai nna, kaga lam she shang ai lam magam bungli ni hpe n mai galaw ai hpe matsun da nga ai. Ndai zawn makam masham hte nhtan shai ai lam ni hpe hkan galaw ai shaloi, akyu lu la na malai hkrat sum ai lam, hten za ai lam hpe e grau byin shangun ai lam hpe mung, Israela hkawhkam Sawlu a mabyin hku nna anhte mu lu nga ga ai. Ndai zawn kajawng kaja byin hkrum ai shaloi, galaw mai ai lam ni hpe mung gam garan lu dat nngai. Nambat langai hta kajawng kaja byin hkrum ai wa a matu akyu hpyi ya na, lahkawng hta e kajawng kaja hkrum katut ai shara kaw sa nna, wa jau ni shing n rai sara ni, chye chyang ai salang hpung masha ni sa nna akyu hpyi shaman na, awu asin marawng nga ai ngu nna kam ai shara hkan, jahkring jahkring kajawng kaja hkrum ai shara ni hpe, wa jau ni, sara ni, chye chyang ai hpung myit su kanu kawa ni, hpung masha ni hte rau akyu hpyi shaman ntsin lapri ya na, hkawm sa hkawm wa, bu hkawm na ten, ahkyak ai magam bungli ni hpe shachyen shaja wa na rai yang, Karai Kasang gaw shawng nnan akyu hpyi nna shaman hkam la ai hte, bu hkawm na, magam bungli, masing kaba ni hpe galaw hpang na, ndai lam ni hpe hkan galaw mai nga ai. Numla shaga ai, wenyi shaga ai hte kaga shut ai lam ni hpe koi gam let, tinang a makam masham hpe manu shadan let, Karai Kasang hpe sadi dung let, makam masham hta dakring dakran tsap nga ga. Karai Kasang yawng hpe shaman ya u ga. Ya matut nna, Sara Yawhan Nye Seng Tu shangai na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta, Laiza Jau Ginwang, Jeyang Lawkru kaw shanu nga ai Bernadette Nhkum Doi San gaw, RVA shiga hpe hkam madat ala nga ai kanu kawa ni e, ngai a ni mu hpe e kachyi mi bai tsun shadum shana dat mayu ai law, anhte kanu num nkau mi, laban nawku jawng sa ai shaloi, tinang a kashu kasha ni hpe shaman da sai baw magup sumpan, rosary, mahkawn buk, chyum laika, shaman da sai arung arai ndai ni hpe e majoi n kabye n shingkawt shangun ga, nawku ku ai shaloi mung, tsin mu ga nga majaw, shalan, majoi dat shaprawng re ai gaw n htuk ai ngu ngai hku na mu mada lu ai ma ni hpe kaji ai kaw na, atsawm sha tsun shadum sharin la ga ngu, ngai a ni mu hpe e tsun shadum dat lu nngai, nga na shana da nga ai. Matut nna Nhkum Doi San kaw na sha, anhte nang ngai yawng hte gaw, majan prat hta sap ra ra nga ga ai re majaw gaw, myit simsa ai lam gaw n nga shi ai rai timung, myit ru ai nga nna, Karai hpe shingdu kayin kau da ai lam gaw, n myit ga, grau nna, Madu hte ni ni htep htep nga let e, Madu Karai Wa gaw akyu ja ja hpyi la nga ga, dai re yang she, anhte nang ngai yawng gaw, Karai kaw na myit ngwi simsa ai shaman chyeju hkam la lu na teng sha re ai ngu na, mu mada lam hpe matut nna tsun da nga ai. Matut nna Nhkum Doi San kaw na sha, ya gaw jawng ma ni jawng bai dat ai ten re majaw gaw, tinang a kashu kasha ni hpe e mai byin ai ram, yu hkang shajang ga, ma ni hpe e nau pyaw ai shara de nau n sa shangun ga ngu mayu ai. Hpa majaw nga yang, ya ten majan byin ai ten re majaw gaw, sadi maja let nga na gaw ahkyak ai. Ma ni hpe masha hpawng chyawm ai shara de nau n sa shangun ga, gara shara gaw hpa byin na n chye shi ai majaw, nang ngai yawng sadi maja let hkawm sa nga ga, nga na shana da nga ai. Matut nna, RVA nsen hpe e hkam dat la nga ai manaw manang ni hte, ngai hte rau RVA de laika ka bang ai manang jan Asum Ta Maru Lungban manaw manang ni yawng, Karai a shaman chyeju tutnawng hkam la lu u ga, RVA nsen shapoi dap hta magam gun nga ni yang mung, tut e ngwipyaw hkam ja nga u ga, nga na myit dum akyu hpyi shakram da nga ai. Matut nna, Myitkyina Sara Daw Ginwang, Mugau Jau Aseng, Namsheng mare lawk masum kaw shanu nga nna, ya kanbang magam bungli a majaw, Pangwa ginra, Hulu Shan kaw du taw nga ai, Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan, Hpa Madu Karai Kasang Wa a chyeju hpe shakawn ai, dinghta ga na chyeju Madu Nu Yan Wa hte, RVA magam gun ni, RVA shiga hpe hpaji la, n-gun la, hkam madat hkam la nga ai ni yawng, galoi mung, ngwipyaw hkam kaja nna, tinang hte seng ang ai, magam bungli ni yawng, galaw awng dang lu u ga, tut e myit dum akyu hpyi ya nga ai lam shana da nga ai. Ya matut nna, Mama John Mary Male Lu Mai shana ya na, yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la nga ga. Hkungga tsawra ai, ari shiga hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yu ngwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e bai, 70 maran pri seng shangwi shapyaw da ai, sakse kaja ngu ai yu ngwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Waimaw jau ginwang Japu mare hta nga lai wa nna, ya Palana jau ginwang 8 lawk 4 hta shanu nga ai Jan Benedict Lazing Htu Ting gaw, ya ten hta Miwa mung Mangshi kaw du taw nga ai Anthony Lahtaw Bawkla hte shi a manang ni yawng mung ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, ya ten hta mungdan shara shagu hta e ja gumhpraw tam hkawm nga ai nu wa hpunau ni yawng, hkam kaja ai, myit ngwi simsa ai hte, magam bungli ni hpe galaw gunhpai awng dang lu mu ga, RVA magam gun ni hte shiga hpe hkam madat la nga ai nu wa hpunau ni yawng mung, ngwipyaw simsa hkam kaja ai hte, tinang seng ang ai magam bungli ni hpe galaw gunhpai shakut shaja lu mu ga matu kyu hpyi ya let, hpyi sharin dat ai mahkawn kumhpa. Zaubung Jau Ginwang San Luka sha ninghtawn, Hkashang mare kaw nga lai wa nna, ya Shwili Jau Ginwang Nawng Lung sha ninghtawn, Nawng Lung mare kaw shanu nga ai, Cecilia Hpaulu Bawksin gaw, lai wa sai dan hta n nga mat sai, Jahkai Nu Maria Maran Hkawn, n nga mat ai 4 ning hpring ai rai nga ai. Shi a wenyi ngwipyaw ai mungdan hta htani htana ban sa nga lu ga matu, Jinghkai wa Luka Hpaulu tum ai shawng Hpaulu kaw Mama Rita Labang lu ni ngwipyaw ban sa nga lu ga matu, hkyi hpyi ya let hpyi shawn dat ai mahkawn kumba. Mungkawng Jau Aseng, Namsheng mare Lawk 3 kaw shanu nga nna ya ten, magam bungli a majaw Bangwa ginra Hulu Shan bum hta du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, Karai Kasang hpe shawng nnan chyeju dum nngai. Ari rung hta hkam sharang let magam gun hpai nga ai, Ari rung up nlit hkam wa jau hte mama magam gun ni yawng ba hkoi hkap madat lu u ga, myit n taw n hten ai sha, shakut shaja nga lu mu ga. Ai, RVA shiga hpe hkap madat la nga ai ni yawng mung, matut nna laika ka shakut ai lam ni hta grau nna, galaw gun hpai lu mu ga, ngu myit dum shakram dat let hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Bang Hkak Jau Ginwang, Hkanan mare hta shanu nga ai Sara num Monica Hpau Yu Lu Mai gaw, ya ten shawng lam majan ba hta asak si hkrum ap nawng mat na n nga mat sai ni hte e, lam amyu myu a majaw asak ap nawng lai mat wa sai ni a wenyi ni ngwipyaw ai mungdan hta ningngai nga lu ga hte ngam nga ai dum nta masha ni hte n ru n tau jan jinghku jingyu ni yawng mung, myit ru yan hkyen ai lam kaw na shalan shabran ai chyeju ni hkam la lu mu ga matu, hkyi hpyi ya let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Mungkawng Jau Aseng, Namsheng mare Lawk 3 kaw shanu nga nna ya, Bangwa ginra Hulu Shan bum hta du taw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan Karai Wa a chyeju hpe chyeju dum ai. Shawng de Bagarai mare, Munglu sha ninghtawn hta nga lai mat wa nna ya, Namlimba Jau Ginwang, Munghkawng mare Lawk 5 kaw bai shanu nga ai, Nu Cecilia Nhkum Jam Ai hte Wa Paska Lasang Tangji, kanau ni, ning shan nu ni, dum nta masha ni yawng hpe ngai kasha kanam shawng myit dum shakram dat ai hte, yawng hte hkap madat let myit n-gun awai la lu mu ga matu, hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Sakse Kaja ngu ai yungwi mahkawn hte, shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau jinghpaw yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. wa she rai nga ai, malu masha ni grai mari jinghkung nga ai le, gara de sa na ma? Aw, na nhpu doi, mare de nta wang wa kawan yu ga nga nna, malu masha ni mari shachyip ya nga ai law. Hka, ya aning tawng gaw gara de ma? Aning seng nang hpa n na shi ai i? Le, hpa baw shiga wa re ta? Ya hte sha anhte hpyen yen kyem na gu mi tung awng gam le, hpyen maza zim taw sai nga majaw, mare de wa na shi na sun sa ai lam kaw hkam bawm kabye hkala la ai da le. Asha i, awng gam bawm hkala la ai aw, aga myit n pyaw sai wa re. Re law, ningseng e ya, hpu doi mare de wa na nga ai gaw, grai sadi ra na re lu, ya ten hpyen masa mi zim ai she nga tim, jai lang da sai hkam bawm hte kapaw chye ai laknak ngam arung arai ni gaw, masha kaja ai, n kaja ai, garan ginhka taw na n re ai majaw, masha asak si sum ai madang hku na, aten ntam kapaw chye ai baw re ai da, ngut yang hkam bawm hte majan laknak ngam ni gaw, galoi ma hpoi mat ai, asak htum ai lam n nga ai da. E law, hka ya aning tawng tsun dan yang she, gara de pyi le hkawm na zawn n nga mat nga le. Ngu nna, sadi maja ra ai sara ni hpe mung aning ni chye da ra ai lu. Le, naw she tsun dan yu rit. Bawm sadi jaw masat nga ai sara ni, majan na majaw tawn kau da sai mare kahtawng ni, yi sun hkauna nam maling ni, majan nhpan byin ai sara ni, hpyen dap dingsa ni, hpyen shagit sara ni, kadai nlang mat sai lam hte mahkrai dingsa ni, myi hprap wan shadaw ni, hka dim hka pawt ni, hkala hkrum ai shing n rai, si taw ai dusat mang ni nga ai shara hkan, tsep kawp n mai sa ai, ngut nna, wa ya sumri daw ni hte, myit hta nsen na zawn san ai rai ni hpe mu hkrup yang, n sa jum, n sa hkra ai gaw, kaja dik rai nga ai. Aw, atsawm myit yu yang gaw, hkrit tsang hpa wa she rai nga ai i? Htaw na nhpu doi she hkan sa wa nga ai. Nau na na hkan sa wa yu ai le, lam kaw hpa wa byin taw sai kun ngu yang, nan ning wa she jahta taw nga hka gaw. Aw, nang hpawt de hkawm na lam wa jahta hkat nga ga ai. Hpa baw lam ni wa ta ai? Aw, majan byin lai sai shara hkan, naw sadi maja ra ai lam wa tsun dan hkat nga ga ai, an ning hkrai. Ngai mung ya hteng kyem kaw bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw hpung ni kawn sa tsun dan ai kaw, madat la nna grai gaw n gwi ai re wa, hka, rai tim, mare de n wa kawan ai mung shaning kaba rai mat nna, wa yu na re ngu hkyen taw ai wa rai nga ai. Dai shaloi tsun dan ai lam ni mung, anhte mung shawa ni a matu gaw grai akyu rawng ai re. Dai lamang hta ngai grau matsing la ai gaw, shimlum lam a shingtawn ga ni rai nga ai. Anhte yawng chye da ra ai gaw, hkrit tsang ra ai gaiwang shara de hkum sa, hkrit tsang ra ai arung arai ni hpe ahtawk hkra ai jum tek lang ai lam hkum galaw, hkrit tsang ra ai rai lama ma mu hkrup wa yang seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Sadi maja ga, bawm tsinyam kaw na lawt lu hkra, shimlum ai hku nga sa ga. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, YouTube, WeChat, Instagram, Viber group hte rvajinghpawkachin.org ni hta shang yu madat la mai ai lam hpe ndau shana ya dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ni yawng hpe Wa Karai Kasang tutnawng bawsin makawp maga ya nga u ga law.